det longri kachingthurdunji aphan lapen khei kepaprangdunji aphan pulote toklang ahin paprangdunvek nangji. Toklang ahin kepaphi hup akhei ke komantu neta chingthurdun un-e. Labangso alamthe abangke KAAC EM Richard Tokbi ahin pen kematha parsik ponsi kachingthur kenangsot aklong khei kepaprangdunji aphan abangke toklang ahin paprangdunvek nangji pu mathasi constituency arlo ke-ongdung lo kecharli ponji aphan school kimrang ponlo. Bangso ahut longle phelang adui ahoi kacheraikomji aphan abangke longle ahoi along kachingthur asai amo klemdamvek nangji pura Diring ahavar Thengkur Terang arong asonson jasemet Golaghat pen Karbi Anglong ahoi along amatsi Eklavya Model Residential School thihek pen EMRS kimrang ponsi non an han 70 an patang pon tanglo. Lasonthotsi Dolamara ahavar along Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya Residential Schools and Hostels keduk kelak lo kecharli kangtonkok aso arlo atum aphan Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya pen danglok Duarbagori constituency angkang ahavar tin along amatsi toklang kepachingthur ponji aphan school ahem kimrang pi ponlo. Halapu anchot kalisi Richard Tokbi Education EM mandet pen Karbi Anglong chot kalisi West Karbi Anglong arlo a constituency tin along sitame high school tin along humri damsi higher secondary lapen matric asatlang along sitame penang angsong an paledunlo. EM Richard Tokbi methang aphan chematha chotche pen rat aphan kaike kematha ver abangphu alangli keklem kedam kemesen ajok EM Tokbi aphan ke-ongdung arat atum kachoro pajir pon rinti.